Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pepani, pepani, pepani wachisoni. Apurezidenti akufika malo ano, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, president wa chipani chathu komanso president wopuma wa dziko lino. Tonse tichite ulemu, tiyimirire omwe takhalapo. Kwa amene ali kutali kutali, tifike ndithu pafupi pamene tikuyamba mwambo wathu, mwambo wotsanzikana naye m'bale wathu Kamacheni, Right Honorable Madalitso Kazombo. Tilero ndithu tifike tonse amene tili kugeti ko, tifike malo ano. Tifike ndithu ndikuwaona apresident komanso amama, kupepesana nawo akubanja kumeneko, akandodo, achikonda, ena onse, mayi ofedwa ndi osiyanasiyana. Tipeze pokhala, tipeze pokhala. Tipeze pokhala. Pepani a president achipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party komanso mtsogoleri wa dziko lino lopuma, Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Mati mundilole a president, tisanatsekule pakamwa, ndapemphe Dr. Mbawala kuti atitsogoze ndi pemphero. Dr. Mbawala, nthawi yanu, pepani. Tiyeni tipemphere. Tate wathu, Mulungu wathu, mu dzina la Yesu tikudza pamaso panu masana wano, ife ankhope zakugwa, mitima yosweka imene isoweka mkono wanu kuti mutikhudze mnyengo imeneyi. Yehova, tili pano simayikondwerero ayi, koma malo amene tabwera poperekeza anzathu Honorable Madalitso Fred Kazombo, amene Mulungu mwamuyitana ku ulemerero wanu. Ife ndife wanthu, inu ndi Mulungu amene ife sitingafunse mafunso kwa inu ayi. Palibenso kwa inu kamakudzidzimutsani, chifukwa ndinu Mlengi wodziwa zonse. Ambuye, mongosweka mtima kwa mawu anu mutilimbikitsa inu Yesu kuja ku buku la Yohane 11 mutu 25, mukulankhula Yesu mwini, mukuti, "Ine ndine kuuka ndi moyo, ndipo yense wokhulupirira ine, angakhale amwalira, adzakhala nawo moyo." Awa ndi mawu anu Yesu, mutilimbikitsa ife anthu anu mnyengo imeneyi. Ndipo nkhale mwana wanu tikumva Yehova kuti mnyengo iyi amalankhula mawu otsiriza, analankhula mawu wopempha kwa inu kuti, "Ambuye Yesu, mundikhululukire machimo anga onse." Ife tili mchiyembekezo, mchilimbikitso kuti mwana wanu ali ku mpando wanu wachifumu. Pamene Yehova tiyamba mwambo uwu masana awa, ndikupemphera Mulungu mtitsogolere, Mzimu Woyera mkathandizo mkana kalikonse kochitika malo wano hetimperekeza mzathu mnyengo imeneyi. Ambuye, nkhale akubanja wonse wofedwa, wosiyidwa, Ambuye mwakute mwafungatire nyengo imeneyi. Mu dzina loposa la Yesu Khristu tapemphera, amen. Pepani apresidenti wathu achipani chokondeka cha Malawi Congress Party komanso mtsogoleri opuma wa dziko lino, Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Pepani amama, Mama Monica Chakwera. Pepani kubanja lofedwa motsogozedwa ndi amayi osiyidwa komanso magawo onse kuchimuna kuchikazi. Pepani. Pepani inu a First Deputy President, Mama Catherine Gotani Hara, muli nafe pompano. Pepani inu a Leader of Opposition, Honorable Simplex Chithyola Banda, muli pompano. Pepani akuluakulu ku National Executive Committee ya Malawi Congress Party. Pepani a Regional Chairman chigawo chapakati, Honorable Patrick Zebulon Chilondola, koma simuli nokha, akuperekezana abale anu kuchokera kummawa, Honorable Mtandama, komanso kuchokera ku North South nakonso alipo mpano Regional Chairman Achavula. Pepani inu mtsogoleri amene takhalira limodzi ku Parliament, Right Honorable Nankhumwa, muli nafe pompano, tikuti pepani kwambiri. Pepani a District Chairman muno mtawuni, Bambo Machumbuza, pepani kwambiri. Pepani a MP adera lino, Honorable Gift Nankhuni, mwini wake dera lino, pepani kwambiri. Pepani kumpingo amene mwatumikira kuperekeza m'bale wathu, mpingo wa CCAP, pepani kwambiri. Mwapaderadera pepani agogo Dr. Kaomba amene mtunda wanu wathyoka, mawerengera madalira mukabwera kuno malinkomwe amadzi, lero mnyamata wanu wathyoka, tikuti pepani. Pepani mafumu onse amene muli pano, pepani umba onse wa maliro. Bwana President, mothamangira nthawi ndikuti kunjaku nkwa mvula, tichita zinthu mothamanga ndithu. Tidalakalaka kuti tikhale nawo mwambo owona nkhope ya m'bale wathu, komabe ndi mmene kwatenthera taona peke tikhalanso ndi mwayi ochita gawo limenelo makamaka mawa ku Kasungu. Mwachimenecho umba wa maliro mundikhululukira kuti programu imeneyi tiyidumpha, tikachite mawa ku Kasungu. Mu nthawi ino, bwana President, mundilole ndadzutse akubanja motsogozedwa ndi Bambo Ngalande. Tidataka ndodo koma sanafike, koma titero kuti angalande ndiwo abwere pano kuyimira akubanja kuti akalankhule. Pepani umba wamaliro, pepani bwana President. Bwana Ngalande, nthawi yanu, zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, former President wa dziko lino la Malawi komanso President wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu kwa former First Lady. Ulemu wachisoni kwa a First Vice President a chipani cha Malawi Congress Party, a Catherine Gotani Hara. Ulemu kwa a Deputy Secretary General ndi National Executive Committee yonse ya chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu kwa ma district chairperson onse amene mwafika malo ano. Ulemu wapadera kwa former official hostess, Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, amene muli nafe pompano. Ulemu wachisoni kwa Senior Chief Kaomba ndi mafumu ena onse amene mwatikuta. Ulemu wachisoni kwa Honorable Dr. Nankhumwa amene so muli nafe pompano. Mwachidule, amayi ndi abambo, ndayimanso pano m'malo mwa banja la Kazombo, banja la Mphepo, banja la Mtandaza. Banja la Chendawaka, mwachisoni chifukwa chakutisiya kwa olemekezeka Honorable Madalitso Fred Kazombo, amene mwachidule amadziwika ndi dzina kuti Kamacheni. Dzinali sikuti linangobwera chifukwa chosewera, koma kubanjaku timazindikira bwino zintchito zake, chifukwa anali munthu olambula pamene anthu ena amalephera kufikirapo. Ndife othodwa, ndife othedwa mphamvu, ndife achisoni chifukwa chakuchoka kwa malemu Madalitso pakati pathu. Monga tamva kale, sindipitanso mwambiri, matenda amene atenga Madalitso Kazombo ndi matenda a asidi. Imfa yake yachitika mwadzidzidzi, imene yatipangitsa tonse tikhale opanda mphamvu komanso tikhale ndi mantha. Honorable Madalitso Kazombo anabadwa mu chaka cha 1979 pa 31 May. Mmene akutisiyamu apita ali ndi zaka 47, mwana wang'ono kwambiri. Chimenechi ndi chimene chikutikhudza kwambiri kubanja. Tikulira chifukwa mwa iye timaona tsogolo labwino, mwa iye tinali ndi chikhulupiriro chakuti ndi amene adzasunge mtundu wathu onse. Koma sitingatsutsane ndi chifuniro cha Mulungu, likalemekezeke dzina lake. Maliro tikayika mawa ku Kasungu ku Vikuyu. Pomaliza, nditengerepo mwayi kuti ndithokoze through Your Excellency chipani cha Malawi Congress Party pokonza mwambo wapadera pokumbukira ntchito imene malemu Madalitso Kazombo anagwira potumikira chipanichi. Ife kubanja ndife othokoza. Chinali chapafupi kungonena kuti muonekere ndikukakhala nafe limodzi mawa, koma chifukwa chakuti mwatipatsa ulemu uwu wapadera, akubanja ndife othokoza kwambiri. Tikuthokozanso kwambiri pa mathandizo osiyanasiyana, Your Excellency, amene mwabweretsa kutipatsa kubanja pokhudzana ndi chisoni chimenechi. Tinyamuka tibwerera ku Kasungu, tikhulupirira kuti achipani simutisiya tokha, mukhala nafe pakana pa mapeto. Komanso ngakhale kuti Honorable Madalitso Kazombo alowa m'manda, sikuti chipani chitisiye patokha. Wasiya maudindo ambiri kubanja kwathu. Pepani. Pepani a President, pepani umba onse wa maliro. Uko kunali kulira kwa kubanja. Pamene tikupitirira ndi programu yathu, ndikupempheni na anzathu mwakhala chakumtunda uku, anzathu mwakhala chakumtunda, mwambo wa maliro ndi umene uchitikira kuno. Chonde, mwaulemu, mwachikhalidwe chathu, tsikani ndithu tibwere chakuno. Azimayi ndi anyamata muli kumtunda. Bwerani chakuno, bwana President. Kanthawi kena ndiwapempha azimayi athu kuti ayimbe ku nyimbo imene amayikonda kwambiri, Right Honorable Kamachena agonapa. Koma ndisanatero, mundilole, bwana President, mwachikhalidwe ndi chiphunzitso chimene matiphunzitsa mu zaka zonsezi kuti pamavuto ngakhale pamtendere timayenera kukhalira limodzi, ndipo koposaposa makamaka pamavuto, mwakhala mutiphunzitsa, President, kuti kulira kumapepuka anzako akakugwira padzanja. Njira ina yogwirana padzanja ndi imene takumanirana pano, komanso mmatiuza tizitengako limodzilimodzi cha msozi kukapepesa kubanja. Chimenechi, bwana President, chinakhazikika ku chipani chathu cha Malawi Congress Party, makamaka kudzera mu utsogoleri wanu. Mundilole mothamangira nthawi kuti ndilengeze cha msozi chimene chaperekedwa, ndipo chikadabwera tikamalizitsa ndithu mpaka namawa ku Kasungu. Koma pa nthawi ino, bwana President, ntero kuti chipepeso popekeza mbale wathu Kamacheni chayenda motere. Apresident wathu okondeka, Malawi Congress Party, komanso mtsogoleri wa dziko lino lopuma, His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, apepesa pa ngozi kuthyoka kothokadi ndi ndalama yokwana 20 million kwacha, imene 16 ikuthandizira mayendedwe ndi zina zotero, ndipo 4 million tikayipereka ku banja. Komanso First Deputy President Catherine Gotani Hara apepesa ndi 500,000, ndipo Second Deputy President Mama Mia 200,000, SG Honorable Chimwendo 200,000, Leader of Opposition Honorable Chithyola Banda 500,000, DSG Honorable Kazembe 500,000, OS Gumba 300,000, komanso matumba 5 achimanga, Director of Youth Malondera 300,000, Director of Women Jean Sendeza 100,000, Honorable Kawale 300,000, Honorable Kunkuyu 300,000, Honorable Dr. Vera Kantukule 100,000, Honorable Dimba 200,000, Regional Chairman chigawo chapakati Honorable Chilondola 100,000, Regional Chairman kumawa kunyanja Honorable Mtandama 50,000, Regional Chairman kumunsi kwa kumpoto, makamaka kumpoto kwa kumpoto, Honorable Kezi Msuka 50,000, Treasurer General Dr. John Paul 100,000, SG Emeritus Dr. Honorable Mkaka 100,000, 500,000, TG Emeritus Dr. Mbawala 100,000, MP wadera lino Honorable Nankhuni 100,000, Honorable Nancy Tembo 200,000, Administrative Secretary Honorable Kachipanda 40,000, Honorable Chisanga 100,000, Honorable Malango 200,000, Honorable Masamba 100,000, Honorable Skefa Chimono 50,000, Honorable Gia 100,000, Honorable Khadija Chunga 100,000, Honorable Chambulanyina 30,000, Honorable Nkusankoma 20,000, ndipo Honorable Changana Muno 300,000, Honorable Chomanika 100,000, Honorable Chilapondwa 100,000, Honorable Jacob Hara 100,000, Honorable Joshi 30,000, Honorable Zole Mwale 100,000, ndipo Honorable Tholera 20,000, Honorable Chisisito 100,000, Honorable Liwewe 20,000, Honorable Chingonga 200,000, Honorable Kambuzi 100,000, ndipo Honorable Ntoso 10,000, Honorable Wilima 200,000, Honorable Vitumbiko Mumba 500,000, Honorable Wisdom Chimkwede 50,000, Honorable Dr. Elias Chakwera 50,000, Honorable Jeffta Mwale 50 150,000, Honorable Chipuwa 50,000, Honorable Jazia 100,000, ndipo Honorable Manyongo 100,000, Maboni Free 300,000, Honorable Kadzipatike 100,000, Honorable Mfune 30,000, Honorable Chikafa amenewo 50,000, Honorable Jeff wa Jeffrey 50,000, Honorable Kutsalira 50,000, Honorable Comrade Humphreys Mjetseni 50,000, Honorable Kalindiza 25,000, Honorable Zeria Chakali 20,000, Honorable Chileka Banda 100,000, Honorable Dr. Bode 100,000, Honorable Murini Chitsulo 100,000, Honorable Frasco Kandawire 20,000, Honorable Dennis Chalera 30,000, Honorable Kagona 50,000, Dr. Kayembe Honorable 50,000, Honorable Isaiah 20,000, Honorable Kusamba Dzonzi 20,000, Honorable Godfrey Kapalamula 50,000, ndipo Honorable Kadzanja 100,000, Honorable Bodwin Mtonga 50,000, Comrade Owen Mbindo 50,000, Honorable Mseteka Joseph 50,000, Honorable Smolet Kachere 50,000. Ndipo Honorable Nyanda 50 100,000, Honorable Ashem Songwe 50,000, Comrade Piri Kongwe 200,000, Honorable Mama Regional Chairlady chigawo chapakati na Lumo 20,000, ndipo Honorable Henry Mumba 100,000, Mitumbiri 100,000, Madam Honorable Mkanda 100,000, Honorable Kaisi 30,000, Honorable Kafafa 100,000, ndipo Comrade JK Piri 5,000, Comrade Yolam 20,000, Comrade P Megani 10,000, Honorable Kanyimbiri 50,000, Comrade B Nkandawire 20,000, Honorable Ane Chibwana 100,000, Honorable Charles Kamwangala 20,000, Comrade P Chipanga 200,000, Comrade V Mlusu 10,000, Comrade Arabanda 10,000, Honorable E Mawindo Kudedza 50,000, Honorable Kapiseni 50,000, Honorable Beka Nyama 50,000, Honorable Gamula 50,000, Honorable Sungitsa 50,000, Honorable Malijani 50,000, ndipo Honorable Halima Daudi 100,000. Amalijaniso amenewo 100,000. Ndipo Honorable Pale kuchokera kusalima 50,000, Honorable Chimpeni amenewo 100,000, Honorable Kambala 100,000, ndipo Mayi Manjankosi 5,000. Bwana President, umba wonse wa maliro pamene tafikapo ndalama zathu zadutsa ndithu pa 27 million. Sinaonkhetse bwinobwino, koma tili kuma 27 million. Tiwomba mkota ndithu kupeza tikatalandira kufika mawa e Khristu. Ndipo Honorable Msungama MP 23 nawonso 100,000. Imati ndikupemphera azimayi nyimbo imene amayikonda akamacheni ngati lilede mwamsangamsanga pamene ndikonzekeretsa MP adera lino kuti nawonso alilepo pangozi ile mwamsangamsanga kunjaku kwa mvula. Pepani kwambiri, pepani bwana President. Ife ndife ayani ayani lero. Ife ndife amayi. Ife ndife ayani ayani lero. Ife ndife amayi. Ochokera. Ochokera. Kumwera tangoona. Nangoona nyumba ya ngwazi yamangika. Ife tangoona. Nangoona nyumba ya ngwazi yamangika. Sandika. Ife tinyada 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 nawo. Ife ndife amayi. Ife tanyada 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 nawo. Tanyada nawo fulu wa ngwazi Malawi. Amayi timayenda. Timayenda salu wa Malawi. Timapala. Timapala salu ya Malawi. Timapanga. Timapanga wochi ya Malawi. Ife pangwangwazi. Angwazi. Ife tanyada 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 nawo. Tanyada nawo fulu wa ngwazi Malawi. Ife tanyada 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 nawo. Tanyada nawo fulu wa ngwazi Malawi. Amayi timayenda. Timayenda sana ya Malawi. Timapala. Timapala salu ya Malawi. Timapanga. Timapanga wochi ya Malawi. Pangwangwazi. Angwazi. La, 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 la. Pepani, pepani President. Iyo nali nyimbo mwa imodzi imene amazikonda kwambiri Honorable Kamacheni. Taoneranso chipepeso kuchokera kwa Honorable Chitovu kudedza 50,000. Mu nthawi ino ndilole napemphera MP adera lino Honorable Council Gift Nankhuni kuti iwonso alilepo pakuthyoka kwa mmodzi wa constituency yanu. Honorable Nankhuni, nthawi yanu, pepani. Pepani kwambiri Mayi Kazombo ndi ana, pepani akubanja, pepani kwambiri a 60th president a dziko la Malawi omwenso muli a president a chipani cha Malawi Congress Party, pepani mayi wathu Monica Chakwera, pepani a deputy president, pepani a leader of opposition. Poti nthawi ikutha, let me just ride on the protocols zomwe organizing secretary anena. A president, choyamba timati tithokoze kuti constituency yathu mwayilemekeza. Titataya munthu wofunikira Kamacheni, mwakhala nafe kuyambira zitangochitika. Kusiwa tinali limodzi, kuchalichi tinali limodzi, leronso tili limodzi. Komanso mwaonetsa chitsanzo pothandiza ndithu kwakukulu. Pamene tikulira, tikulira ndithu tikudziwa kuti muli nafe. Taphunzira zambiri pa maliro a Kamacheni. Taona moyo wawo wa ndale mmene anthu akuyankhulira, taona moyo wawo wauzimu. Ngati pali munthu amene sanasunthike ndi mmene atchalichi apangira, amene akhale mfiti ndithu. Koma ine kutchalichi kuja ndinasunthika kwambiri. Phunziro labwino, phunziro ali moyo, komanso phunziro pamene atisiya. Ku center kuno timadalira kwambiri. Ineyo ndili panone ndisanakhale MP, ndimatengako ukadaulo kwa Kamacheni. Even nditakhala MP, amandiuza kuti pakuti muzipanga makuti, muzipanga makuti. Timakhala ansangala kuti tili ndi munthu wofunikira mu constituency muno. Abanja ife tikulirana ndithu kwambiri, tikulira kwambiri. Pempho langa ndionera kuti mmene tawonera moyo wa Akazombo, pa moyo wawo wakunyumba, moyo wawo wakuntchito, moyo wawo wapabanja, komanso moyo wakutchalichi, titengerepo phunziro. Lero taona anthu osiyanasiyana akubwera, akugwirizana, akutiyankhula apa Akazombo akupita kuti anthu a MCP, chonde khalani pamodzi. Pamene ndikupita ndakubwesani pamodzi, musasiyane, khalani pamodzi. Mawu anga omaliza ndionena kuti tikupemphera ife aku city center kuti Ambuye alole kuti mzimu wa Kamacheni ukawuse mumtendere. Zikomo kwambiri. Pepani a President, pepani umba onse wa maliro. Pamene tikupita chitsogolo ndi programu yathu, talandiranso chipepeso makamaka kuyezera kuma MP amene anali mu cohort yapitayi 2014 2019. Ndimati mundilole mothamanga ndilengeze, kupeza ena alipo mpano kofunika atamva ndithu. Ngati Honorable Nyalonje apepesa ndi 50,000, Honorable Solomon 10,000, ndipo Honorable Kadzamira Kadzinja 20,000, Honorable Chidanti Malunga 10,000, Honorable Chunga 5,000, Honorable Mpaweni 10,000, Honorable Valani amenewo 5,000, Honorable Tikiwa 10,000, Honorable Majawa 10,000, Honorable Stolo 50,000, ndipo Honorable Komodius Nyirenda 7,000, Honorable Njiko 20,000, Honorable Kamangira 40,000, Honorable Lunguzi 20,000, Honorable Mnyenyembe 20,000, Right Honorable Msowoya 30,000, ndipo Honorable Dr. Kalirani 10,000 kwacha. Komanso anaphunzira iwowo pa Bwaila Secondary School, ndipo a Bwaila Secondary School alumni nawonso apepesa ndi ndalama yokwana 140,000. E Khristu, munthawi ino bwana President, mopitirira ndi programu yathu, ndimati mtero kuti ndiudziwitse umba wa maliro kuti mwina nkudabwa chifukwa chani Kamacheni kupatula ku mapulogalamu onse chinakomeranso chipani kuti akachokere malo ano popena apita ku Kasungu. Akamacheni mbiri yawo yambiri tidzayimva mawa, koma ina ndi ijananenapo kuti ngati Kamacheni anali munthu wolambula njira paliponse, osaopa kalikonse, munthu amene akukhala campaign director ku region kwa zaka zambiri, komanso mu nthawi ino anali wamkulu wokopa anthu mchipani chathu cha Malawi Congress Party, director of recruitment. Mwachimenecho chipani chinakonza kuti ngati director mmodzi woyimira madirector onse alirepo malo ano. Mwachimenecho bwana President, mothamangira nthawi, mundilole ndapemphe Honorable Kunkuyu kuti alire m'malo mwa NEC yonse, m'malo mwa madirector anzawo. Pepani bwana President, pepani umba onse wa maliro. Nthawi ino Honorable Kunkuyu, kalireni pano. Pepani Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, amene ndi president wa chipani chathu cha Malawi Congress komanso the 60th president of the republic. Pepani mayi wathu, Mayi Monica Chakwera, ino a deputy president, Mayi Catherine Kotani Hara, komanso mundilole kuti ndikayime pa maulemu onse amene aperekedwa kale chifukwa cha nthawi. A president, ndayima kuti m'malo mwa ma directors onse ku national executive ya chipani tipereke kudandaula kwathu. Tikaona Mada Kazombo akuchoka pakati pathu, ifeyo ngati anyamata wanu tachoka. Nthawi yosaka mthunzi simudula nthambi za mitengo ayi, mwakuti nthambi iyi yaduka pa nthawi yolakwika kwambiri imene ifeyo tili pa dzuwa tikufuna mthunzi. Munthu olimba mtima uyu, munthu okonda chipani uyu, munthu osatekeseka. Ndikukhulupirira kuti inunso mukamuona mumaona mulangizi wanu weniweni, chifukwa amakonda kuyankhula chinthu mmene chilili. Anthufe timakuzungulirani, timakulangizani mozemberera chifukwa chilipo chotifuna tipeze kuchokera kwa inu, koma uyu ndi munthu mmodzi amene akafuna kuyankhula amayankhula chinthu chomene chilili. Kotero pa nthawi yosowa chilungamo timusowa munthu amene amatha kutiyankhulira motero. Ifeyo tikulira, tikukumbukira ntchito zake zimene wagwira ku chipani. Tikudziwanso kuti ntchito zimenezi timaziyembekezera kuti azigwire ndithu mu nthawi ino imene tikuzifuna kwambiri ntchito zimenezi, ndipo anakazigwiranso modzipereka kwambiri. A president, tili mu nthawi imene ndiyowawitsa, ndipo ndi nthawi imene anthu amakhala wamantha, ndi nthawi imene anthu amayenda namaopa, nkhale kupanga zachipani nkumaopa. Koma tikuthokozeni chifukwa kuti mukumayima nafe nthawi zonse, ndipo mutimvetsetse kulira kwathu. Ife msilikali uyu ndi amene adakagwira ntchito zimenezi mopanda mantha. Koma pene tikulira timatinso tinene, a president, uyu wachoka ndi thupi lomwe, kotero maliro athu ngolira m'baleyo chifukwa kuti sitingamuonenso. Koma pakhomo pakachoka mwana amene amalima kuti watisiya mwamtunduwu, mumalira pokumbukira njala imene ikhoza kugwerani, komanso mmayang'ana wana ena amene atsala kuti akhonza kumakulimirani. Koma ngati ana amene adulidwa manja, ndiye kuti sakalimabe, njalabe ibwera chimodzimodzi. Kotero kulirako kumakhala pobe maliro okuti wina wachoka komanso maliro a njala. Ndimati ndinene kuti chani? Ngati wana wanu, maliro pamudzi pano ngosayamba. Ifeyo ngati wana wanu tidakali m'maliro ambiri chifukwa chakuti nkhalenso manja wathu akudulidwa. Akamachoka kugwira ntchito izi, tikumayang'ana nkumati mwina wena atambasuka nkumagwirabe ntchito zimenezo. Koma ngati wana wanu akamayenda pena paliponse, akuyenda natonzedwa, akuyenda nasungidwa, ndikuti ntchito imene adakagwira manja aduka, chotsatira ndi njala, ife palibe alime. Koma tisesa. Tikamasesa kumakhala kukambirana ngati banja. Ndiye kosesako simumankamba za yekha amene wapita, makambanso nkhale za matenda amene alipo pamudzi, komanso mmapitirira nthawi zina mmakambabe za mavuto amene mukumana nawo ngati banja. Posesa mmakamba afumu namvera kuti ife tubanja lino minda yathu yulandidwa m'mudzimo, ife tubanja lino akutiletsa kudyetsa nkhosa zathu kubusako. Zimenezo mmazikamba polira posesapo. Nde ifenso nkhale tili pasiwa, koma timati tinene, banja ili luvutika kwambiri, banja ili ludulidwa manja, banja ili lulandidwa polima. Ngati iwe udachokera chigawo chino Udalembedwa ntchito bwinobwino, koma ngati unali CEO iweyo nulembedwa mu nthawi imene munali inuyo president, ntchito wanawa zikutha. Nde pamudzi pomwepo mukati wina mudakamsiya kutchire ife kuti mukuti ngwakhate, koma inu ngati abale wake mudzi kuti uyu khate alibe. Nthawi yosesayi, a president, timayima abe nkutayi ife tumbale uja khate alibe, kunjaku mvula yagwa, katitengereni adzalime. Mukadzatsimikizira kuti ali ndi khate, mudzamtenga mukamsunge kutchireko. A president, chipani chanuchi secretary general palibe. Onena akuti ali ndi khate adakamsiya kutchire, ife chilonda cha khate sidachione. Onena onso akuti tidamva kwa wina kuti ukhala ngati uyuyu ali ndi khate. Timati bwanji mmene tikupempherera muja, muyime nafebe mmapemphero kuti chilungamo chiziyenda. Ngati tili nalo khatelo, tipite tikabayidwe majekisoni. Ngati tidalakwa, tipite tikakumane ndi lamulo, koma tisatengedwe nkupititsidwa kuchipatala cha anthu amisala tisadadwalepo misala. Tisalembedwe kuti ndife akhate, khatelo tisadalozeredwe ani. Ndikukamba ichi chifukwa chani? Chifukwa ngakhale mmene imayendera ndondomeko ya malamulo kuti kamuchajeni munthu mumulozere mlandu wake, chimenecho sichidachitike. Tsono nkumango tidamva zoti uli ndi khate, tamulozerani chilonda cha khate. Ife kusesa ngati chipani pamande tisesera pano, popeza kosesako mmati ayi, titume awa kauzeni afumu kuti mwina abweretse wanamulondola adzatigwira ufiti. Ifeyo timati pamande tipita kwa nduna zawo za afumu, kumeneko tikawauza kuti ayi, ngati khate mwalipeza yambani kupereka treatment, koma ngati khate simunalione tibwezereni akalime, kunjaku nkwa mvula, ngakhale kuti feterezayo kulibe, tikazionera komweko, koma yambani mwatibwezera ngati simudamulozere chilonda cha khate. Kapena ayi, pangani changu, mtengereni kubwalo mukamulozere kuti kulakwa kuja ndi uku, malamulo amenda mwa mtundu umenewo. Ifeyo, a president, kutsimikizireni mmene mmatiphunzitsira, sitidzaphwanya lamulo, sitidzatenga lamulo lika m'manja mwathu, ndipo sitidzatchalenjana nawo amabwalo ayi. Chimenecho ana anu sitipanga. Koma president, ndanena kale, tilibe khate sitipititsidwa kuchipatala cha khate, zimenezo ngati chipani sitilolayo. Koma tikuthokozeni chifukwa mumayima nafe nthawi zonse, mwatigwira dzanja kuyambira dzana lija ndipo muli nafebe mpaka pano. Tithokoza leader of opposition chifukwa chokhala nafe, ma MP nonse, ma directors onse, ma regional chairman nonse, mwapadera Dr Kondwani Nankhumwa kuchokera ku PDP, tikuthokozani. Akubanja, pepani nonse, weni wake wa chipani, pepani chifukwa cha msilikali amene wachoka pakati pathu. Ambuye akudalitseni. Pepani bwana president, pepani umba onse wa maliro. Uko kunali kulira kuchokera ku National Executive Committee malo moyimira ma directors onse ku chipani chathu cha Malawi Congress Party. A president Marintero, talandiranso chipepeso china kuchokera ku Honorable Chanthunya amene wapepesa ndi 100,000, komanso Comrade Paula Msuku amene wapepesa ndi 20,000, Honorable Rachel Zulu 100,000, komanso Honorable Paul Nkhoma 50,000 kwacha. E Khristu, mu nthawi ino, bwana president, pamene tikupitirira ndi program yathu, mundilole ndapempha regional chairman chigawo chapakati, Honorable Patrick Zebron Chilondola, kuti nawonso alirepo, komanso adzakhala ndi ulemu wakuapempha amene alankhule m'malo mwanu, a first deputy president Mama Catherine Gotani Hara, kuti iwo adzamalize kulira kwa malo ano malo moyimira inu a president. Nthawi ino, bwana regional chairman, nthawi yanu, pepani. Poyamba ndipepesa ku banja, banja la Kazombo, mwapaderadera mayi Kazombo komanso wana. Ndipepese wa president wathu wa chipani cha Malawi Congress Party, yemwenso muli mtsogoleri wakale wa dziko lino, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, komanso ndikupepeseni Mama Monica Chakwera, wakulikulu la chipani cha Malawi Congress Party, nonse amene muli pano. Ulemu kwa original chairman Bambo Mtandama kuja kummawa, komanso olemekezeka Chavula, ulemu wanu. Ndipereka ulemu kwa Mayi Wende Nalumo, mtsogoleri wa Women's League mchigawo chapakati komanso region yonse, Bambo Alfred Machumbuza, DC chairman wathu, komanso ma DC chairman onse amene mwafika pano. Nditere kuti maulemu akhale m'malo mwake chifukwa cha nthawi nkwamvula, koma ntere kuti bwana president, imfa ya Kazombo yatipweteka kwambiri. Dzanadzanali limene talandira foni kuchokera kwa olemekezeka kwa Gumba amene aloyendetsa mwambowu, akuti athamangani, ndapita pa mazimo apo, pachitika zinthu zoopsa kwambiri, Okazombo otisiya. Kukafika kuja dakapezadi ochirapondwa kwali kumeneko komanso okayembe olulira. Chachitika nchiyani? Ndo malongosola kuti mzathu watifera m'manja, tiyeni mukaone. Odantenga ine kupita mchipinda mmene odasungira thupi. Zomvetsa chisoni, ngati kuti Kazombo ali moyo. Imfa iyi yapereka chigweru chosamera ku chipani cha Malawi Congress komanso chigawo chapakati, chifukwa chonena kuti kukamachitika zinthu kaya masankho amene alubwera m'ma constituency ena, timadalira kwambiri wanthu ngati amenewa, chifukwa timakonza matimu. Timu iyi atsogoleri ndi wakuti, iyi atsogoleri ndi wakuti. Matimu ambiri, maulendo ambiri amatsogolera ndo Kazombo, chifukwa choti adabadwa ndi mphatso yawo yawo, mphatso yodzilankhula, kuti wakayima pagulu timadziwa zona kuti paima munthu apo. Kulankhula kwawo amadziwa kulumikizana bwino ndi khamu la anthu limene lafika pamalo. Tasauka ku chipani cha Malawi Congress Party. Chipani ichi tikakhala ngakhale pa msonkhano, pa protocol enafe timayenera kuti timalizire, koma Kazomba kankhala kuti ali pamene popo, timachita kukonza zina zina kunena kuti mmene zililimu awawo, popeza kuti ndo deputy speaker nthawi imeneyo, ndikuti omalizire ndiwowa, chifukwa tikadziwa zonena kuti tikayamba ife kulankhula kapena akayamba Kazombo kulankhula, ife tibwera pambuyo, zathu sizimvekanso. Fa Kazombo adali mapeto akulankhula, monga mmene timadaliranso secretary general wathu Bambo Richard Chimwendo Banda. Wanthu amene wawo awiri kupezeka kuti pamaso pathu, wina wapita mwa imfa, wina situmuona munjira zina, koma chipani chathu chasauka mosaukitsitsa. Koma poti mchikonzero cha Chauta, momwemo ife tiyang'ana kwa Chauta yemweyo. Ndisadadzutsa amene olankhula m'malo mwanu, bwana, ndikuthokozeni chifukwa mawa wa anthu achipani ngati tikapezeka kukasungu ndi thandizo lanu. Chikachitika chabwino tikuyenera kumathokoza. Kusiwa mwathandiza zinthu zambirimbiri, chifukwa chikagwa choterecho anthu amakumana pasiwa. Titakumana, mathandizo amene mwapereka inu ndi ambiri zedi. Bwana, imfa ikuthamanga. Pamene chagwa kwa Kazombo lero, dzathandizeninso wena. Musatope nafe, inu ndi mlera nkhungwa. Ndi mawu amenewa ntero kuti ndiwapemphe o Deputy President kuti alankhule pa nthawi ino. Zikomo kwambiri. Pepani kwambiri, President a chipani chathu cha Malawi Congress Party, amenenso munali a sixth President a dziko lino la Malawi. Pepani kwambiri, amayi athu. Pepani kwambiri, Mayi Pamela Kazombo ndi ana onse ndi akubanja onse kwa Kazombo, kuchikazi kwa Kandodo ndi onse family, pepani kwambiri. Pepani, a Leader of Opposition muli pano, a Treasurer General achipani ndi onse aku NEC amene muli pano, pepani kwambiri. A Regional Chairman ndi timu yonse ya ku region komanso ma regional chairman onse amene abwera pano, pepani kwambiri. Mama Kadzamira, pepani kwambiri. Aku district ndi kumaudindo onse osiyanasiyana achipani, chifukwa cha nthawi komanso ndi mvula kunjaku, pepani. Onse oyenera kulandira pepani. A President, ine mwandituma kuti ndikuyimirireni. Ndachita kudzilimbitsa kuti ndiyime chifukwa Akazombo ndimagwiranso nawo ntchito Parliament, ndipo Honourable Kazombo, ndikuganiza kuti panopa aliyense mafunso adakali ambiri amene yankho yake sindikutha kulipeza, kuti kodi Mulungu pa onse mwasankhiranji Akazombo? Chifukwa anali munthu amene amaseka ndi aliyense, amacheza ndi aliyense. Anali munthu amene kumtuma lerolo wabwera ku ntchito 12 koloko usiku, kumuza kuti mawanso timukufunika kupita kwakuti, samanyinyirika Kazombo, anyamuka apita. Akazombo anali munthu amene akamva wamwalira area chairman olo kunsanje ngati alipo, anyamuka apita kumaliro kumeneko. Anali munthu amene amazindikira kufunikira kwa aliyense, kaya ndi waudindo waung'ono, kaya ndi waukulu, chifukwa anali munthu wachikondi. Ndipo ine ndikukhulupirira kuti Akazombo atisiyira ifeyo mawu mmene takhalira. Ananenapo kale a campaign director, tili pasiwa, koma mawu amene akusiya Akazombo, ine ndikuganiza kuti ndi chimodzimodzi amene anasiya Yesu Khristu, kuti kondanani wina ndi mnzake. Ndipo tikatenga mawu amenewo, ndikukhulupirira kuti Akazombo kumene apita akhala okondwa. Ngati kondanani wina ndi mnzake sakhalapo, a President, ndeti siwa idzingopitirira. Koma kuti siwa ichepe, anthu fe tikondani. A Kazombo ikanakhala nzimbe kale, ndimakumbukira uli wang'ono umanena kuti ndifuna kotsekemera kwambiriku ndidye kumapeto, ndi umayamba kumene kosakomaku kumadya kuti kotsekemerako umalizire. Akazomboti tinati tangoyamba kuona ntchito zawo, ife tinali ndi chikhulupiriro kuti apitirira kuti kotsekemera kwambiriku tidye nawo Akazombo. Ana ambiri mu chipanimu asulidwa, anakhala ndi interest ndi chipani chifukwa chaona iwowo mene amadzitengera pandale. Ndipo ambiri akamaona chitsanzo cha chipani cha munthu wokhazikika, amaona mwa Akazombo. A President, ndodandaula chifukwa pa tonsefe ndikukumbukira ulo ntchito imene amagwirira ku Parliament, munthu amene anakhoma hamala anali Kazombo ali apa. Ndipo ndipemphe kuti Mulungu yekha akathandize kutithokozera kwa ntchito yabwino imene anapanga Honourable Kazombo. Anena kale kuti anali kamatcheni konse kuja, anali kamatcheni, kulimba mtima osaopa. Ndipo mafunso amenewo tidzinkati kupitirizabe, koma ine ndimati ndiyankhulekonso kwa ana amene mwatsala. Your father was a symbol of hope and he will be happy to see one of you taking after his footsteps. Inuyo ndi amene mupangitse kulira kuti kuchepe. Abambo akusiyani muli ang'ono, akusiyana ana ang'onoang'ono kwambiri, koma Mulungu ali ndi cholinga. Dzina la Madalitso Kazombo lisathe, dzina lili mwa inuyo. Anakutsitsiranso Madalitso and his name Madalitso, bwana amene alili dzina loti Madalitso ndi zimene amachita zimafanana. Akazomboti amalolera kukaheda thumba la munthu wakumudzi, kumuhedera, kukhala pansi ndi azimayi, zimene mwina ambiri ife sitingatani, sitingapange. Mukafika kumagule, ife nthawi zina azimayi ife timatha kungoyima ngati mabwana tayima, mumpeza Kazombo akavina ndi azimayi. He was a man wa wina aliyense, munthu wachikondi. Nthawi zina ena anthu amatikonda chifukwa cha kandalama kamene ali nako. Anthu Kazombo samakonda chifukwa cha ndalama, chifukwa samapereka ndalama mwina amene ena amaperekera, koma amakonda chifukwa cha khalidwe limene anali nalo, kukonda aliyense, kudzichepetsa kumene anali nako Kazombo. Ife ngati achipani tiyeni tikatengerepo zimenezi, komanso mawu amene anena a campaign director tiyatenge kunena kuti siwa yetu tisakhale mpaka kalekale. A campaign director ayankhula zinthu zambiri zimene ifeyo ngati chipani tikuyenera tione kuti kodi tipanga bwanji pasiwa sakhala mpaka kalekale. Akazombo, a president, ndikudziwa kuti mwati ayikanakhala fuwa tikanati fuwa limodzi lachoka lagwa, ndipo kuphika ndi mafuwa awiri kumakhala kuvuta. Kuti uphike amafunika mafuwa usakhalepo, chifukwa anali munthu amene chipani amachikonda kwambiri. A president ndi tonse pa chipani tikapitirize kupemphera kuti mzimu wa Honourable Kazombo ukause mu mtendere, komanso tisakayiwale ana amene asiya ndi banja, chifukwa iwowa ife tikumva kuwawa, koma iwowo kuwawa kwake mwina kati ngati kuti times chani, chifukwa ndi munthu amene anali pafupi nawo. Ndikapemphe Mulungu yekha akakupatseni mphamvu a president komanso banja ndi tonse achipani cha Malawi Congress Party. Koma tiyeni tikakumbuke kuti Mulungu sanasiye china chilichonse, ananena kuti love one another. I'm sure that's the same message that Honorable Kazombo is leaving us today. Let us love one another. Pepani kwambiri, pepani a president, pepani akubanja. Mzimu wa Honorable Kazombo ukause mu mtendere. Pepani. Pepani a president, pepani umba wonse wa maliro. Pamene pati kufika kumapeto kwa programu yathu ya mwambo otsazikana naye m'bale wathu Kamache Honorable Madalitso Kazombo, matinteronso kuti landiranso chipepeso kuchokera kwa Honorable Chinkhondo 50,000 kwacha. Maso pakati pathu tinawo abusa kuchokera ku Lingadzi CCAP, Reverend Salimoni, amene nawonso atijoyina mkatikati mwa ndime. Koma timtero pamene tipita kumapeto kwenikweni, ndapempha iwowo abusa kuti atipatse mdalitso woti tiyende mwa Ambuye pomperekeza m'bale wathu kupita kumalo okhalitsa ku Kasungu, pamene siudzakhala ndi mwambo wina otsazika naye kwenikweni tsiku la mawa. Bwana President, mundilole ndapempha abusa pamene tikupita kumapeto kwa programu iyi kuti nawo atseke ndi pemphero. Abusa Salimon, nthawi yanu, pepani. Tiyeni tipemphere. Yehova Mulungu, kalonga mthunzi wa onse amene akukondani, tikukuyamikani chifukwa mudayika munthu pakati pathu amene khalidwe lake linali phunziro, phunziro kwa akuluakulu, phunziro kwa achichepere. Aliyense amapeza zimene anayenera kuphunzirapo monga mwa msinkhu wake. Chakukomerani Ambuye kuti dzana lija mumtenge pakati pathu kuti abwere kwanuko, adzause, adzapumule ku zolemetsa za dziko lapansi. Ambuye, landirani ulemu ndi ulemerero ndi matamando, chifukwa inuyo simulakwitsa. Koma m'nthawi yotere maso athu ndi odzazidwa ndi misozi, amayi, wana komanso chibanja chonse m'magawo onse awiri. Ataya bambo, ataya mchimwene, ataya mwana, ndipo thandizo lathu latayika m'magawo osiyanasiyana. Ambuye, ndi pemphero ndi pembedzero lathu, monga mudalonjeza kunena kuti mudzasunga ndinu ana amasiye, musunga ndinu mayi wamasiye, ndikuyikiza m'manja mwanu banja limeneli la Kazombo ndi mtundu wonse m'magawo onse, kuti muwasunge, muwagwirizize, muwatetezere monga mwa malonjezano anu. Kuonjezera apa, Atate, anali mzathu mu ntchito za ndale. Yehova, ngati chipani amalowa magawo ambiri, amachita zambiri, anali chilimbikitso chathu, anali thandizo lathu m'magawo osiyanasiyana. Ndipo tsopano pamene wachoka kubwera kwanuko, tidzasowa. Inu Mulungu amene mumapereka mphatso, inu Mulungu amene mumapereka nzeru ndi chidziwitso, tikukupemphani kuti pakati pathu mutidalitsa ife ndi nzeru ndi chidziwitso, kuti pamenepo mpata umene achoka Akazombo, inu mutipatsa kuthekera kuti tikhoza kutseka ndi kuchita kunena kuti pakati pathu luso lawo, nzeru zawo, chidziwitso chawo chisachoke. Kulani Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikuyamikani, Ambuye wathu Yesu Khristu, chifukwa cha mtsogoleri wathu amene tili nawo pompano. Muwatonthoza ndinu. Kuchoka kwa anthu ofunikira chotere kumadzetsa zambiri m'maganizo. Ambuye wathu Yesu Khristu, ndi pemphero ndi pembedzero lathu, muwagwiriziza, muwapatsa nzeru, muwathandizira pamene akutitsogolera ife tonse. Tikuyikiza m'manja mwanu, Atate, nkhondo zimene tikukumana nazo ngati chipani, kunena Yehova Mulungu wokhulupirika, mutiteteza, mutilanditsa, muyika ndinu njira za chipulumutso chathu. Ndipo tsopano, Atate, padzakhala maulendo a mitundu iwiri. Ulendo woyamba ndi ulendo umene tinyamula thupi la okondedwa wathu, tichita mdipiti kulowera kuja ku Kasungu. Ndi pemphero ndi pembedzero lathu kuti musunge magalimoto athu, kuti aliyense amene watsimikizika mtima kuti apite nawo akafike, ndipo tiyende ndi mtendere wanu. Yehova, kunja nkwa mvula, ena akhoza kuyenda mu malole. Lolani muchititse bata mpaka na tsiku la mawa, kuti mwambo ukhoza kuyenda mosasokonezeka chifukwa cha dalitso la mvula limenenso limachokera kwa inu. Ambuye wathu Yesu Khristu, khalani chitetezo. Gawo lachiwiri la maulendo ndi iwo amene sayenda nawo kupita ku Kasungu, koma tsopano ayamba maulendo obwerera ku makomo kumene tinachokera. Ndikuyikiza m'manja mwanu, Atate, ife tonse, kuti mutisunga, mutithandizira, mutiperekeza mpaka na aliyense wa ife atafika ku nyumba kwake mu mtendere. Yehova, kuyikiza m'manja mwanu maulendo amenewa, tipempha chisomo, chifundo ndi mtendere za inu Ambuye wathu Yesu Khristu, ndi chikondi cha inu Mulungu Atate mwachiyanjano cha Mzimu Woyera, kunena kuti zitisunge, kutiteteza, kutithandizira ndi kutigwiriziza mu ntchito zonse zimene zilipo patsogolo pathu mpaka na mwambo wonse utatha. Amen. Mu nthawi ino, motsogozera ndi President, tiyimirire kuti tinyamule mfumu yathu. Amene akutithandizira abwere ndithu ndi galimoto apo. Bye bye. Bye bye Kazombo tinali nawo. Bye bye. Bye bye Kazombo tinali nawo. Bye bye Kazombo tinali nawo. Kumpora Kazombo tinali nawo. Bagala Kazombo tinali nawo. Shifaya mama yandelamisa. Dibidi tikuzokabwera pakanengo pamene esi linyamuka kwa iwo amene ali kuthekera ma MP ndi ena onse chipani chonse tikuzokanda mdipiti mpaka nakafika pakanengo ndi zimenezo ndithu president kusazikana la kumanja. Doctor, how are you? I'm good. Yeah, good, good. Cheers. Akazombo akupita kwanake nafeso tidzapita omweko. Akazombo akupita kwanake nafeso tidzapita omweko. Ilile, ilile maliro. Ilile, ilile maliro. Akazombo akupita kwanake nafeso tidzapita omweko. Akazombo akupita kwanake nafeso tidzapita omweko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.